Konsumen kaélingang mangda setata numbas produk pertanian lokal Bali mawinan prasida nangiang pertanian Bali. Salami puniki pertanian Bali kapialangin ring kawéntenan pangarga wiadin pemasaran. Manut Ketua HKTI Bali Profesor Nyoman Suparta, kabuatang pangupaya marupa kawicakan khusus sajeroning nees kawéntenan pasar wiadin konsumen mangda kayun numbas saha nganggén produk tanian lokal. Saking sistem pasar sané wénten, kabuatang gatra tinas wiadin sistem penataan konsumen malarapan antuk regulasi pemerintah. Risampuné punika, jagi wénten prakanti sané becik pantaraning para petani sareng konsumen. Sistem penataan konsumen melalui tangan pemerintah, melalui regulasi gitu, maka akan terjadi suatu hubungan yang nyambung antara kondisi yang ada di petani dengan kondisi yang ada di konsumen gitu. Nah, ini saya kira yang perlu dikuatkan. Nah, oleh karena itu, ini tidak bisa di, apa namanya, dipikirkan saja, tidak bisa dibicarakan parsial saja. Menurut saya harus ada upaya oleh siapa pun juga, pihak mana pun juga, pihak pemerintah, pihak yayasan, organisasi sosial, lembaga pendidikan tinggi bersama-sama untuk mendekatkan masalah-masalah yang masih ada ini. Nyoman Suparta ngwewehin, yéning komoditas hasil pertanian sané sampun kaanggén ring restoran wiadin hotél, para petani majanten mangda prasida nyediayang hasil pertanian sané mabobot saha nglantur kawéntenanipun mawinan prasida nagingin pabuat ring restoran wiadin hotél. Alit Setiawan, Bali TV.